Haimena ze tingchu mai, zai haimena ze kelum, anui namai tarik 23 mai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangka, anui hezieme pau gene haimena ngking sam dai ra de lei. Naga leader Th Muivah kacheubepeu, peting kum kum 50 chang dezaine, pe kilam zai pechu lungkeube kelo ze helatwang kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai nzemai tingnaimik pui ge pa pechu lungbe kelo helatwang kakadaibe luage, Manipur State gene Nagame mina kekieme pechu welcome tew ra hangge peram kelo Somdal kelo ge ngkeu chang gai ze pechu ze welcome ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige Nagame leine pechu welcome tew ra hangge wang gaibe ge ze mina kekieme anui Nagame gu traditional dress ramme tei lu ze wangchang gai de lei ze cheu zai chunage Th Muivah NSCN-IM gu leader tew ze bambe peu zai chi ze peting kum ze kum 91 chang dibe kau de lei ze kacheu de lei. Zai pa ne chunage Nagame hangge kedei ngau rabe hanggene du centre government metai ge ngau kam paube ge ze pebaume du ngau lu ze pa ne chief tew lu ze centre governmentme du ngau kam paube ge du pa ne chief tew lu ze ngau kam paube peu de lei ze kacheu de lei. Zai pa chunage peting kum kum 50 chang dezaine North East Manipur State Ukhrul Somdal kelo pechu lungkeube kelome helatwang kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai nzemai tingnaimik pui ge peram kelo Somdal kacheube bam ge ze mina kekieme zai NSCN-IM me zai chige pe gu security ze du i kesang ze kai gai de lei ze sa lei. Zai pa chunage peram kelo zai pechu lungkeube kelo wangchang de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge naikum tingkum kum 2025 kum ge ze AQI 500 ria gumbe hangchang de lei ze sa lei. Zai chunage Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze tingkum kum 5 lungki ge air quality ze sialangbe ge ze lamui lei ze cheu zai chirun mak ze tingkum kum 5 ge Delhi ge ze sialang za zai chuna kedeirei ge ze air quality ze pollution ze kilangbe Indiaram kedei gu capital Delhi de lei ze kacheu de lei. Zai Delhi ge ze air quality zai AQI ze chunage 400 ria gumbe hangchang de lei ze cheu zai chirun mak ze ndamai Deepawali chang dadege pelane pe gu air quality ze Delhi gu sia dai di de lei ze kacheu de lei. Zai chunage Delhi ge ze grade 2 hingde kai gai ze bam leu stu mâ du air quality ge ze ibibe ze du ngaupat sa mak te lamui re lei ze cheu zai chipau chang ge du ndamai Deepawali mai ge ze bomb zai pezat kecham kechambe ramme misongga ze ntau gai daibe be ziegene chunage ze tingkai ze pollution ze kintew ze lamui lei ze sa lei. Zai chibe kakge Delhi gu minister ne Punjab state ge bam ramme ne aize megau ntaube be ziegene Delhi ge ze air quality ze siakantew de lei ze sa lei ze kacheu de lei. Zai chuna AQI 400 sone du ki ze Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze hangchang ze lamui lei ze sa lei. China kedeime ne Indiaram kedeime hangge export tew ta dibe ziegene Indiaram kedei ge wangkakdaibe tingkum tingkum ge ze tekuimeu bi lingpat hung ra hangge nnum gai lei ze kacheu de lei. Pelam zane China kedei gene Indiaram kedei hangge ze urea ze export tew ze zai penui ne Indiaram kedei ge supply ze tewbe kau lei ze cheu kane leu stu namai keu tarik 15 mai chang dadege aize urea ning ge zai ngkau kumi pezat kecham kechambe ge teitatew ze bamme ramme ze aize penui ne supply tew ta di zai penui ne export tew ta dibe ziegene tekuimeu bi ramme gum ze lingpat hung ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Chunage America kedeime na ya Australia kedeime ne heru lu ze China kedeime du ngki rabe hanggene mineral pezat kecham kechambe ge ze agreement sign tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize peranchibe country kena America kedeime na ya Australia kedeime gu aize agreement sign tew gaibe ze China kedeime du nggi rabe hanggene lei ze kacheu de lei. Zai chunage China kedeime na ya America kedeime kakge ze relation i mak ze bam zai chirun mak ze tariff ze America kedeime ne China kedeime peireige kekiebe kai gaibe be ziegene chunage China kedeime na ya America kedei gu president peu kena ze kakelube lungki ge hedau tau dui du lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze America kedei gu president tew ze bamme peu Donald Trump ne du aize China kedeime na ya America kedeime kakge trade deal tew rabe pehî ze du pa kakdaibe keu ria kechangbe pehî ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Mak ti zai nane tariff ze 155% ria kechangbe aize tariff kai ra hangge du kedung zai kakehei de lei ze cheu chibe ziegene China kedeime na ya America kedei gu president peu kakelube lungki ge keke ze hedau dau dui lei ze kacheu de lei. Kolkata RG Kar Medical College ge rape tewbe peu zai murder tewbe peu Sanjay Roy kacheube peu ki ge napoine peting kum kum 11 kau kechaipum ze almari gene ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chipau chang dadege chipau peu du lungkeube peu benai a pechu ze teibe pui ze penâu wangkakdaibe pui, pe pui pa kenabe pui mpui nune du ze pebaume ne penui ra ta ze beu de lei ze sa lei. Zai aize Sanjay Roy ki gu baume sing kau de lei ze kacheu de lei. Punjab Amritsar kacheube bam ge nam sipaime mina hangname du ze nimpat de lei ze cheu ze penai tai gene anti-tank rocket launcher ze du nimpat de lei ze sa lei. Zai chige policeme ne nnum sia gaibe ge ze penai ze nam sipaime ISI metai ge ze hero lu ze bambe kau ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Ze penai du ze Punjab Amritsar gene nim de lei ze kacheu de lei. Chunage Kerala, Tamil Nadu zai Karnataka aibe state ramme ge ze tingsia zai tingrui ndu rabe hanggene IMD, Indian Meteorological Departmentme ne rang ntua gai de lei ze cheu zai chirumak ze chunage du tingsia zai tingrui ze hedui naibe gum ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Chennai gu airport benai a gari mpuiki ramme ge du hedui sung ze lamui lei ze cheu zai IMDme ne chunage aibe Tamil Nadu, Karnataka aibe state ramme ge ze tingsia zai tingrui nchi ra hangge orange alert ze pei gai de lei ze sa lei. Kedeirei ge Air Forceme gu power new ranking lupat gaibe ge ze pakechumbe ge Indiaram kedeime bam lu ze pa medaibe ge China kedeime lamui de lei ze kacheu de lei. Zai pa medaibe ge China kedeime ngkeu dibe ziegene China kedei gu mediame ne aize peranchibe gene pi rabe kau senu leisi ge raw gaibe zai reisi ge ranking hube teiliabe ne daulak lei ze kacheu de lei ze sa lei. Zai chuna kedeirei ge Air Forceme gu new ranking ge penui gu power chilangbe teilia gaibe ge ze railangbe ge America kedei zai pakenabe ge Russia zai pakechumbe ge Indiaram kedeime lamui de lei ze sa lei. Indiaram kedeime ne kedeirei ge 2.7 million sone du kie ze hebi ze export tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram kedeime gu aibe basmati rice zai aize basmati chawal kacheube ze kedeirei ge country pelane 170 sone du kie metai ge ze aize basmati rice ze chunage Indiaram kedeime ne export ze tew chang gai de lei ze cheu zai Pakistan kedeime tai gene dan seruk ri aize Indiaram kedeime gu basmati rice ze kie de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2025 kum ge assembly election bam rabe hanggene zai Bihar state ge aize bam rabe hanggene chunage rally tewchu ra hangge pehî ze peipat kai de lei ze kacheu de lei. Zai nzimai tingnai mikpui ge BJP partyme ne du penui ne aize rally tewchu rabe hangge ze nzimai ge tewchu gai de lei ze cheu zai naikum tingkum kum 2025 Bihar state ge election bambe ge ze NDA allianceme lam gene du, Indian allianceme lam gene du penui ne chu ze bam dizai nane chaugumme du ze Chief Minister hangge teleu gai ra mei kacheube gu face ze chuna rie kechangbe reveal ze tew gai mak che lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze naikum tingkum kum 2025 Bihar state ge ze aize assembly election bambe ge ze pelane seat 243 bambe ge ze chunage candidateme mina pelane 254 pat de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2025 kum ge aize Bihar assembly election hanggene chunage rally tewchu ra zai chirumak ze penui aize pe gu party kecham kecham ramme penui tâ pengeu tewchu rabe hangge ze pehî ze chu de lei ze kacheu de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mangkane aigene lui ge ra de lei. Pi gai ze ngking gai nim lei ze tuan di de lei. Haimena ze tuan.